Nos tópiko ku nos ta papia di dje awe ta libertat, pero mi ke bai ku bo mas den e framework di edukashon. Kiko abo ta mira e konekshon entre libertat, edukashon i informashon? E manera pa bo pone bo mes den libertat, dus pa bo liberá bo mes, ta usando edukashon. Dus hañando informashon, bo ta eduká bo mes, bo ta ser formá, anto ku esei e ta kaba di adaptá un nobo konsepto di kiko ta nifiká libertat pa abo, anto despues di esei e por duna bo e toolsnan pa bo mes stipulá bo kaminda pa libertat, pa bo liberá bo mes, anto liberá e otronan rondó di bo. Ya, nan tur ta konektá, sin informashon, sin sa kiko ta pasando rònt di bo, sin sa kiko ta pasa na mundu, topi difísil pa bo por kaba di komprondé konsepto di ta liber, di ta di libertat. Anto tur esei bo ta hañ'é parti via di edukashon.